majok sita, majok YouTuber atum sita earning show kurire, lasi ne laso video along earning show kuriji, lasi nangtum kadokave sita sa-o komatsi YouTuber non akimi monetization mane avelang pen 1K subscriber chokchelang, 4000 hours watch time chokchelang pu atum aphan ke laso video abang laso apor chulai pen lasi langnai, lasi ili Karbi alam pen lasi nangthanponpo je ili mane hedi, earning show arnisi, arni 1 days along ko-ansi earning kuri un ma, ko-an views pensi ko-ansi tangka kelong, poisa kelong ma lahai A to Z laso video along nangpaklangpon lappo, thap nangthanpon lappo, lasi kechengsi pen lason langnoi. Pen channel along komatsi kevang mi lang pute channel along subscribe kuri ra bell icon press kuri nang. Nangtum aphan aphrangsi si alam abang ke lason ho, first kechengsi abang ke nangthan earning show abang nangthan paklangponpo, arnisi angbong 1 week along pen 1 months along ko-ansi earning kuri un ma, chiklo jon along ko-ansi earning kuri un ma lahai totally nangthan nangthanponpo, neli experience 2 years YouTube along kam keklem pen ko-ansi komai unlo ma, ko-an alakh si poisa longlo ma, ko-an hajar si longlo ma lahai totally nangthan nangthanpon lappo, lasi kechengsi pen last an lang pen alamthe abang ke first kechengsi abang ke je nangthan kadokave ta chinilo, je non pulo makai osomar an ta sob chinilo, YouTube along pipi policy ma lahai ke kadokave ta chinilo. Sita nangthan aphrang number 1 abang ke nangthan nangthanpo je, number 1 abang ke kopilo la jo, 1000 subscriber abang ke pachok nangpo, lasi 1000 subscriber pachokdetlo ateng ke isi setup abang, setting abang mane complete po je, anang lapen next abang ke, next setup abang ke je, lahelo je watch time 4000 hours chok nangpo, anti ke nanglitum monetization aphan apply kuri unji option nangklangpo pen. Nanglitum along channel along pen la main ke lahelo community guideline strike avedet nai pen mane sita mane video en pen strike nangpipedet nai. Lasi strike nangpi pulote nanglitum 1000 subscriber choklo, 4000 hours choklo pusita nanglitum monetization karne apply un-edetpo. 3 months akarne ako inghong thu nangkokpo, lasi nangtum video bonai pusita bang video lahai Hindi movies lahai out video lahai clip voice thapponpedet nang si kemepo, lasi akimi lang pute nangtum khut amethang content pen le video bonai ra monetization karne apply nangpo. Neli tong ta lahai aphrang kechini un-e kethek un-e mane koson views kepalongji aphan ulta ulta video, Hindi video, video music lahai enpo, aphi mo aphi si problem abang uri ti, lasi nanglitum un-e lahai abang ke thapponpedet si kenangpo, nanglitum methang content abang thappon, paklangponsi nangpo. Lasi next abang ke earning, monetization detlo ateng ke apply detlo ateng neta 1 week naito 2-3 din ta nangkok tahai, nanglitum YouTube team upor lo, lake YouTube team atum le channel nanglitum ke-apply pen mail lang daprang pute 1 din vet ajo sita, ajo pini ason apply lo, ajo sita, ajo ason sita nanglitum channel monetization det tahai. Lasi next, third question abang ke mane third mane setting abang ke lahelo je, nanglitum je Google AdSense karne, Google AdSense karne nanglitum monetization et pon ke nanglitum totally monetization det pen nanglitum totally video monetization kuri et nangpo je, dak 10 minute a-video pute ladak ako nanglitum methang mate video hala advertisement karne nanglitum ladak ta long video pulote dak ta. Je mane long video kebonai un la-an si YouTube along ke ne kachini dam ateng ke long video ko-ansi kebonai ma la-an, an sose si nanglitum earning abang increase po pen bari po. Next abang ke lahelo je, Google AdSense pin karne ke nanglitum monetization detlo te nanglitum pini nangpo. Haladak ad lahai vangbompo monetization det te lasi anke $10 choklo te anke nanglitum Google Ads pin, Google pin karne nanglitum apply mepo, apply ji aphan sita nanglitum isi documents nangpi, nanglitum PAN card nang, PAN card nang, non ke kadokave sita PAN card ke dolo, non ke sob bonai aditilo, aphrang ason kalilo. Nanglitum amethang PAN card ave pute epo pai imu lahai atum pusita ik atum pusita PAN card use me. Lasi nanglitum hala fill kekuri ahut abang mane pin, address, pin, post office laso address pi pakka nangji pulote mo nangtum pin nangkele ahut laso problem det tahai, lasi nanglitum la address fill kuri pakka nang, 1 hapta 2 hapta apiso nanglitum Google AdSense pin nanglepo, nanglitum $10 choklo pulote. Anke nanglitum kematha thai bilang ke bank account nangtum add phit tame lo. Lasi la-an lo, laso alam abang ke la-an avelo, YouTube along program ateng ke setting lahai ke la-an avelo. Lasi neli earning nanglitum paklang ponpo labang ke, arnisi along ko-ansi earning un ma, ko-ansi YouTube along poisa komai un ma lahai, ne YouTube channel along nanglitum totally neli YT Studio along dampo nanglitum paklang lappo. Lasi neli screen recording abang koripo dei. Lasi nanglitum hala, screen recording abang nanglang un-e, arnisi angbong ko-ansi views kevang ma lahai totally A to Z nangthan ponpo. Alam si abang ke neli, isi nangthan ponji alam dolang je. Neli adi video ka-upload le arji ding. Ta amatsi mane YouTube along ke nanglitum video ka-upload lo pute regularly nanglitum YouTube along upload ver nangpo pulote nanglitum views abang down det tilo, lasi neli ta, chiklo chiklo upload le det tilo, views abang pura non ke, chiklo jon pen isi, chiklo jon pen isi, ahut pen regular upload po, regular upload pute views abang vangbom det seta nanglitum, chiklo jon along pen nanglitum chiklo jon gaping endet pulote nanglitum views kevang muskil, pima audience atum damjui tilo, regular video vangve te. Lasi nanglitum, neli channel, earning abang nanglitum show kori ponpo, nanglang nung. Lasi earning show abang nangpo neli YT Studio along, YT Studio along damlo jo. So net slow katne de, guys. Lasi views abang ke nanglitum theklonglo per mane last 28 days along, 91.2K, mane 91,000 mane views vangbomlo 28 days along lapen watch time la 28 days along 1.5K lo, 1500 watch time lo. Lapen subscriber gain abang ke subscriber, la 28 days along, plus, 744 mane 744 mane. Ke la earning abang ke, daily earning abang ke la theklonglo, 11.42. Lalo, ako nanglitum total ladak abang ke mane nanglitum earning abang si paklang-i pulo, lasi earning abang ke, lake, pini po nanglitum October achiklo pu dam paklang ko-an tong earning lone. October achiklo ke $11, lapen September achiklo, September achiklo $3, pen $3.38, lapen Agosto, Agosto 0, lapen July, July ta 0, June, June ta 0, May, May ta 0, April, April ta 0, March, March ta 0, February, February ta 0, pen January, January ta 0, lapen December 21, December 21 ta 0, lapen November 21, no, $0.9. Theklonglo bo guys, earning masi YouTube atum pitong cheplang ne nangthan 90 days, earning nangpaklangpo. 90 days earning 14.80 la-an avelo guys. Nanglithan pura lifetime earning nangpaklangpo nanglithan $87. Guys, la-an avelo pini ke nanglithan nangthanji lasi. So nanglithan important, information mesen pulote so channel subscribe kori, like kori, ne video pen comment nangkori, nangtum channel monetize ma monetize tema. Lasi video la-an avelo, kardom.